E siamo con l'ultima finale femminile. Per la vincitrice un 7,81 ufficioso.